Tuni'n a ka YouTube channel a na entu tengteng, a masa in a chibai kon buk ahi. Tuni'n a, ei mi lak a ding a numei nungak nou football pek siam i neih i suan mahmah Vunglawmching toh houlim thei ding i om a, kipahhuai sa hi. Vunglawmching tanchin amah dong nuam i man in a, ken saupi kon gen kei ding a, amah mah apan in a za lei chi ahi. A masa in a Vunglawmching, hun non pia kipahhuai e. Kipak. Tun a Lawmching chih in a, a khenchia i sam kha dia, khenchia in a Vunglawmching bang lei chi kha ding a, a min tom a kha Vunglawmching pen kha Lawmching kichi ahi chih hi ana thei masa le i deih ahi. Ahihleh Lawmching, nang a i football pek toh kisai i kidot mai in a maw. Na pian kum, na nu na pa chihte, tu leh la na omna uh chihte maw. Tomkim in a gen aw. Kei ka leh ka pian kum ahihleh 13 February 2004. Tua ka omna veng uh kha National Game Village Zone 2. Ka nu, ka pa min ahihleh M Thomzalam, ka nu min ahihleh Lydia. Oh, kipahhuai mahmah e. Ahihleh football pek kichi kha bangchi kum khawng apan a ana lunglut na hia? Football ahihleh hia, a kum chiah chu ka thei nawn kei ahihleh leh ka naupang chik ka hia kei man ana lunglut pah ka hia, kum 11 khawng ka hia pah hia, ka inn kawng a ground om a. Huai apan a neu chik ka hia pah mite kimawl khawng ken chia, huai chiang lawmte khawng toh chia kimawl khawng, huai akipan a ki-awl chi chiang kipan toh. Kipahhuai. Ka thu zak dan in a nang kha na nu bang leh a nungak lai a football lunglut chih dan deuh hi a dik mah hia? Dik, nidang a amah hun lai a min leh gen sek mah a, lawmte khawng ka kituahpih khawng chiang in a, a hat dan khawng, a ball pek siam dan khawng leng gen, hong gen sek mah. Oh, amah kha koi lam khawng a, koi khua khawng ana kimawl kha deuh ahi tangpi a leh? Amah ahihleh hia Thalon khawng, Bupi, a zoh hia Lamka lam khawng leng kimawl kha. Oh, Guite kual lam ana che kei ve leh maw leh. Kipahhuai, na nu dungsun na hi mai a. I na pa bang leh saptuam upa chih dan hi'n ka thei a, dik mah hia? Saptuam upa. Innkuan hoihtak a khangkhe na. Ahihleh nou unau bangzah na pha ua, numei bangzah, pasal bangzah? Kou unau ka hihleh thum ka hi ua, kei a lian pen, huai nuai a pasal, a neu pen numei. Oh. Kou thum. A kipahhuai. Ahihleh, football kha i na kipek chiang in a, i bang lungsim na pu a, ka chih tunung chiang a minthang ding, ahihkeileh khovel a mi theihpha ka om di chih lungsim toh pek na hia, ahihkeileh nuam na sak ziak a pek maimai hi'n na kithei hia? Kei mimal a kigen ding leh chu maw, football ka, bang a, ka hobby tak ahi a maw, a chiang tak gen leh leh, football kimawl chiang nai chia, ka kipak thei pen mah. Nuamsak a sa maw. Nuamsak thoh, ya. A zoh, kimawl ta bang lak hih man in a, bang a, mi khat ka hihna dia kimawl sawm ka hi a, huai zoh, at the same time a maw, chia enjoy thoh kawm. Chi. Hoih mahmah e, lunglutna toh kithuah, tup nei a om na hi chih kha ka thei a, kipahhuai ka sa hi. Ahihleh nidang in a Eastern Sports Union kichi hia Imphal a, huai khawng a kha kimawl kha dan deuh kon thei a, huai vai non gen zek thei diam, bangchi kum chih khawng? Eastern Sporting Union ahihleh kum 2017 a ka lut, pan lut ka hi a. Tuni tan huai a kimawl den lai ka hi a. A tung in a under 14 sub junior level a ka kipan toh, tu tan hia senior khawng, huai zoh tournament tuamtuam khawng maw, amau club min a pawtna di leh state level hia, ahihkeileh district level khawng hi chiang amau club min a ka na sa kimawl toh toh tu tan pha. Oh, hoih mahmah. Numei kha football pek kha local level a i chi hiam a om zeuhzeuh thou hi leh leh nang dan deuh a theihphak a om kha kivang deuh ei deuh ka chi a maw. Hiai tungtang a i kuan hon hanthawn deuh a, na nu leh pa na sports a na lunglut pen kha hon deihsak pah uh hia, ahihkeileh, hon kham himhim hia nidang khawng na lunglut tung in a? Ka lunglut tung in chu kuamah leng deihsak khol kei a maw chi, ka nu leh ka pa leh kha hon deihsak het kei ua hia. Numei ball pek a bang a muhna di om chih khawng kisep ua. Huai sang a lehkha khawng hoihtak a sim zaw di nong sawl hi a leh. Lehkha lam ahihleh ka na lunglut khol kei a. Ball pek lam chu, ball pek mah ahi a ka lunglut pen. Tu leh, hichia khawng lunglut te khawng muh chiang un a ka nu leh ka pa leh awl in a bang a hong lunglutpih ua maw, huai apan a, amau hong hanthawnna ziak tan a leh hiai tan tung leh ka hi mai a, diak a ka nu bang leh amah panna ziak a hiai tan tung zou leh ka hi mai a maw. ESU a na kipek masak kum bangchi kum a, kuate khong toh na kimu a? Huai a Eastern a ka lut kum a kha tournament khat hong om zui ngal ei chu under 19 uza a maw. Huai kha inter club chi a club wise a kimu na. Under 19 level chi a Khuman Lampak a kimu nung a. Huai a chu naupang chik ka hi lai a, hileh under 19 a kimu ding a, huai lak ah ka hong sak ua. Huai a runners up ki la zou. Hoih mahmah. Ahihleh football na pek uh chiang in a, nang a bang position a na pan sek a? Position ahihleh, kei position kei kha, ka kimawl pat tung in a left wing ngen in ka kimawl a maw, wing ngen a tai ing a. Leh tun a vei kolong maw nang? Vei kolong chu lou re, tak kolong. Both side a zang siam leh maw? Veilam chu chitel a zang siam lou hileh chia, a zang lah lua chu i tuan lou maw. So, tun chu midfield hiai a lai kha, center midfield a ka kimawl deuh a. Hoih mahmah. Ahihleh football khong na kipek chiang maw? Ahihkeileh mi football pek siam khong TV khong na et chiang in a, pasal a pian khak lou na kisik hia? Kisik huai, ut huai hun chu om lou tel chi. Bang a numei toh pasal kha taksa leh kibang lou. Pasal chu advantage leh nei zaw himhim maw. Taksa hat lam hitaleh, bang lam teng a hitaleh. Amau bang a advantage nei zaw hi chiang a ut huai ka sak uleh chu tam thei ding ahihleh. Hiai numei lam a leh opportunity tampi mu kei chiang in a. Bang a hichitel a khoisak luatna di leh chu om tuan lou. Hi mah e, hi. Thupi ahihleh, nang kha bang bang tournament khong ah na tel kha i chi hiam, ahihkeileh bang level tan a na kimawl ta a, say, state level, district level a pan ta leh, state level, international, ahihkeileh national chih hita ve maw. Hiai na tel khakna te a banban in a, kinoh lou lou nawn in a chian deuh in a kum toh na theih leh maw, nang gen thei dia. Kei leh, vangphathuai tak chih di leh diam a, ka kimawl, ka kipat tung a kipan in a chin, trial khong ka tel tia pan in a selection khong ka na mu tou pahpah kha vang lak a maw. 2017 a pan in, 2017, huai kum in leh bang khat, Khelo India under 14 a maw, Tamil Nadu, Chennai a, huai a din ka kuan khe kha. Huai khit zoh, a kum tawp dek kuan lam in a Subroto under 17 a Delhi a ka kuan khe nawn a maw. Hiai a, huai ma kha hiai Manipur a Khuman Lampak a kha district wise a tournament kimawlsak ua, kou district Imphal East te'n kha champion ka hih ziak ua kha huai Manipur represent dia kuan kha nawn. Huai chu a kum nung 2018 in a, bang a leh, inter school a under 14 mai in a ka kuan kha nawn huai a, huai leh, captain ka va lian kha maw. Huai a leh third place ka la ua. Oh, thupi mahmah, nang captain na nuai a third place la maw? Oh, hoih mahmah. Koi mun a va kimawl? Pune a. Pune a maw? Ahihleh hiai khong ahih chiang a na kuan khiat uh chiang a, hon sponsor vek uh hia, nou sum na kipuak sawm uh ngai hia? Nek leh tak hita leh maw? Nek leh tak lam maw, amau lam te kuan leh pai te chu amau sik vek hileh bang a en a tuam a nek ut in hia, ahihkeileh van leina di khong hileh leh huai chu ei kipuak khiat hi mai. Oh. Vunglawmching in a, school kai kawmkawm in a football ana pek a. Mi tamtak in numeite a ding bik tak bang a kha, sports a nek zonna di om kei chih lai na man hi, khovel theih phak in a ana kimawl hi chih i za kipahhuai sa hi. Ahihleh international level a leh kuan kha ni ve maw? Huai tungtang non gen chian thei dia. Huai kha 2018 kum ahi a maw, huai kha, a masa na hiai a, trial nei masa din ang kisam masa Delhi a. Huai kha mi 30 lak vel ka hi ua maw. 25, 30 lak vel. Hinchin hiai a pan a kha selection hong nei sak ua. Kha nih, kha khat khong di, kha khat, kha nih phalou deuh khong nei sak ua maw. Huai a kipan in a, training khong i teng a nei zel hiai chia, activity khong i chia makaihna nuai a maw. Kha khat kha nih zoh in a, tournament hun dek kuan in a selection nei maw, selection ka mu a. Huai chu Mongolia a kuan khe thei din AFC qualifying a dia. Under 16 a hia, huai pen. AFC na chih chu? Asian Football. AFC, Asian Football Confederation. Confederation maw. Huai qualifying a pen, huai a dia kimawl theihna leh qualifying kimawl masak ngai chu. Huai a qualifying kimawl masak ngai leh, bang a, last match, point kibang hileh, goal score a, goal score ziak a kha qualify zou lou deuh. Team dang in hong qualify sak. Goal score ziak a maw. Points a chu kibang. Points a chu kibang. Football pek chia kha, a points a kisim tangpi hi ven, a points a kikim chiang a goal score en, goal score a kikim lai leh et dan dang chia en tou lai uh hi chih kon gen chian zual di maw. Ahihleh tun kum bangzah na pha lel lel a leh? Tua kha kum 18. Kum 18 maw. Kum 18 lel a naupang Lawmching in tuni a, football pekna nasatak a numeite hanthawn thei dia etton tak ding a na om hi phathuai ahi chih kon gen nawn ahi. Ahihleh laisimna lam a bangtan na sim lel a leh tun? Tua kha first semester ni hi na maw tua. Pakhat la physical education. Oh, hiai tungtang a ka thuzak dan in a university sponsorship ngah chih ka za maw. Hiai tungtang na scholarship mu chih hiam a sponsorship na ngahna, na ngah khak dan chihte maw. Chiang deuh nan gen leh. Tua a sponsorship university ka muhna kha LPU a maw, Lovely Professional University, Punjab a. Mi college minthang pen mah la hi a, India recognize tham, world a recognize ahi a maw. Huai kha, huai a, pakhat, huai a kai thei ding a ka senior te uh khat, Che Margaret ka chi uh maw. Huai min hong panpih pen, amah tungtawn a lou a kai kha thei ka hi a, sponsorship khong lou kha thei dia. Amah makaihna nuai a, huai, a hih di teng a sai di teng, a lai sai di a, a bangbang teng a man hong hihsak bek ahi a maw. Amah tungtawn a va kai kha thei di dan. Oh, ahihleh kum bangzah a di'n sponsor di ua, kum khat a bangzah i chi hiam kha, kha teng a stipend leng pe di uh hia chih dan te a maw. Huai kha amau kha scholarship form a ke dan in a, cha percentage te khong maw. A grade te khong a hoihna leh kha cha i kai sung huai va kai sung teng cha sponsor tou di dan. Graduate. Kha monthly a stipend chih dan pe lai di ua. Scholarship i chi zaw hiam maw. Huai chu gen kha kei huai leh ka thei kei. Accommodation a chu kigelh ngai lou maw. Ahihleh tunung zek chiang kuan khe di na hi chih ka za huai a va sim de maw. Na sim di bang hi a maw, bangchik chiang kuan di na? Physical education a maw ka va sim sawm kha. Ahihleh tu kha tarik ni 24. Oh, September 24 a maw. Lawmching i suan mahmah tu September 24 maw. A chiang a kha Punjab lam a kha a laisimna physical education toh kisai a bachelor degree sim dia kuan khiatna dia kuapeuh na i thumpih ding a, hoihtak a va zil a, va zou a, tunung chiang a khovel theih phak footballer minthang hong hi ding i deihsak ahi chih hi thukal zen kon gen ahi. Ahihleh kum 18 lel in na upa a chi leng numei ding chu kinungak sak thei ta na hi a local a. Ngaihzawng khong, football nan pek leh chih simsim khong hong tam hia, ahihkeileh bang, na tuak kha thouthou hia? Chi lam a chu, ngaihzawng lam pang leh chu chi ta leh na ka focus kei a maw chi. Kei focus ahihleh career lam a hoihtak a paipih masak a chi. Career lam hoihtakin bang a hoih bawl hoih leh, ngaihzawng chu khong awl a leh bang hat theih di. Lungkham huai lou maw. Lungkham huai lou. Ahihleh football pek khong a district level, state level maw. Chih dan a na min hong kilak nung bang in a kha i, kuate hiam chih dan leh candidate bang. Chiamnuih khong maw, mi khenkhat khong na dong thou hia? Dong kha zeuh chih number theihlouh khong hi. Proposal khong chih maw leh maw. Number theihlouh khong apan text khong maw, mi theih ngeilou chia. Bang a hong maingal bawl uh chih. Mi leng hong maingal bawl uh chia, va kilehsakna dan lam lou chia maw chia, hoih taktak a houpih chu. Chih khong chu om zeuhzeuh. Oh, ahihleh mi kha i lunglutna kibang lou ahi a maw. Nang kha tun football leh physical lam himhim, education, physical education kha na lunglut ta chi aw. Ahihleh tua na tuailaipih hiam na nuai a kha hong pai tou di maw. Huaite bang, nang nung, nang kha hon zui ut uleh, a step lak di uh chi hiam maw, a kalbi masa di uh bang ahi dia leh. Bangchi pan lak a hoih dia, amau a dia. Pan lak di hileh chu kuhkal tak a maw. Bangchi tukin haksa leh leh kuhkal tak a lungke lou takin pang leh. Ahihleh lohching nung om di chi. Haksa tuah chih man a haksa tuah gige di hilou, i haksa tuahte bang leh khonung a nop i sakna ding kha thei maw. Bangchi tukin haksa leh leh kuhkal takin pang tinten leh. Bangmah thil a hih theilou omlou hi chu. Tua, kei leh ka hih theih leh chu midang in leh hih thei di chih lungsim nei a maw, pang tinten leh. Maw. Ahihleh football pek siamte lak a kua na ngaisang deuh a? Football pek siam a Neymar ka na ngaisang pen mah. Neymar. Football video khong ka et chiang leh amah a ngen ken a maw. Neymar maw. Skill khong ha. Bang tak a amah kha na ngaisang na? Amah ahi. A mel maw. Ahihkeileh a football pek dan maw, a style chi tuam maw. Amah ahihleh a vekin ka ngaisang amah ahihleh chia. A skill khong leh kimawlna style maw, a playing style, a skill te khong ahi zaw. Opponent te khong toh a khem hai dan khong ahi zaw. Amau ahihleh a kimawl dan mah, Neymar a kimawl kei na mah ahihleh. Aman ahihleh football kimawl chiang a, a enjoy thou a maw chia. Enjoy thou football kimawl kha kei leh ka ngaihdan in a, enjoy thou di. Chi, i lunglutna mah ahih chiang a maw, lunglutna mah enjoy lou a bang. Huaiziak a amau kimawl te ka hih chiang a nuam ka sa thei pen maw chia. Ahihleh maw, nang kha football pek sek na hihna ah, tu leh tu in a goal bangzah khong na khum khe ta himhim din na ngaihtuah a, a chet kei leh a ve maw. Manipur a diam bang. Na kimawl tengteng va chi leng tam lou dia maw. Nang hoih na sak dan hon gen leh Manipur a di hia, ahihkeileh na va kuan khiakna te hia maw khat peuh a. Kuan khiakna te a Manipur min kong a dia ahihleh chu maw, bangzah chi leh do ka na chiamtehna chu ka nei kei leh ka gingta na 20 khong chu tung zou ta din chu ka gingta. Tam ve leh maw. Na kum zah sang a tam zaw su khum ta na hi a hoih mahmah. Ahihleh, lawmte toh kal khong bangchin na ki adjust a, chih chu ei mi siang khong ball pekpih khol lou maithei nei maw, nam tuamtuam khong toh huai kal ah, pau leh ham thu hita hen aw, nek leh dawn thu ahita leh, lawmte kal ah bangchin na ki adjust a. Haksa na sa hia, chih bang. Haksat hun leh chu om lou tel chih kha, amau hia, khotualte lak a i om chiang bang a, amau a majority hita, ei chu, ei kho, a khem chiang a singtang gei kong chauh ki hi kha nuam sek maw. Huai chiang a kha bang a, amau, ei, amau chih dan a kong a i va zuih hun, i va zuih hun, i va zuih ngai hun mang leh om maw. Huaiziak a haksat hun zaw om thou hileh, tua hia ka lawm tuahte hia, khotualte, kuate te leh a, a kipawlpih nop thei mah ua maw, amau a maitai in mi houpih bang fel thei pen ua maw. Piching maw. Ha, piching, lungsim piching thei mah nuam. Ahihleh maw, hiai toh kisai a, bang a zillai lak di bang om in na thei a, hiai i khotualte lak a pan maw, pichin nau toh kisai hiai maw bang a zillai lak tuak na sak om hia, sports person, as a sports person maw. Amau ahihleh, eptun ta ka sak mahmah leh thil lunglutna nei ua leh kha, bang a, lungke lou a pang tintin maw, a lohching matan uh, bang a haksa leh leh, haksa tak leh pang tou tintin. Hiai ka club bang leh ka senior te khong thil haksa pi tuak mahleh tua player minthang pipi ka theih bang leh mai chu. Ngaihsang ka sa thei pen maw. Ahihleh maw, club bangzah mawngmawng a na kimawl kha ta leh. Club ahihleh hiai, Manipur bang leh Eastern Sporting a kimawl mah leng leh maw chia. Tournament hun chiang a khen chiang a club dang in hong zot hun bang leh om in chin. Club ahihleh, nga leh guk lam khong ahi kha ta din ka gingta e. Ahihleh club na kimawl chiang hiam mi khong hon zot chiang in a sum hon pia uh hia ahihkeileh tua khovel theih phak kimawlte chu min lei uh hia maw. Huchi dan deuh in a na pai uh hia ahihkeileh bangchin a na hi ta. Ya, Manipur sung a hi chiang in chu bangchi a ki backward deuh lai chi dia maw. Sum lampang kha kipiak om khol kei a chia. A va kipang top, tournament sung teng va kipang top hileh tournament a, zuih i va neih leh cash prize in a zuih leh chu huai khong chu khong kihawm sak uh maw. Huchi lou a club in a tuam hong piak khong chu neilou. Hileh hiai a IWL hiai I-League pen kha. Huaite khong ahi chiang in chu chia piak chu nei sek sek ua maw. I-League a leh va pang nei ve maw. Bangchi kum a, hon gen thak leh khat ve maw. I-League a. I-League kha ka pang masak kum ahihleh 2018 a Shillong a hi in chu huai kha ESU min a ka kuan uh hia maw. Huai ki chu zalam zek a, ka bang khat Odisha, Bhubaneswar, Bhubaneswar a, huai lam, huai te hiam. Ahihleh football pek in, India gam sung Manipur polam maw. Koikoi a bang state, a state in gen thou leh kithei siam zaw di maw. Bangbang a na kuan kha, huan a international a koi gam te a chi khong maw. India sung a hileh, Pune maw. Pune, Delhi, huai ki chu Chennai, huai chu Orissa. Orissa state maw. Huai chu Chhattisgarh, huai chu Shillong, chi khong Kohima, Diphu, chi khong huai chu a polam ahihleh Mongolia. Mongolia maw. Mongolia te kha ei lawi toh i kibang chi di hia. I pu pa te chia maw, khangtu sui mi te na gen dia. Na va muh dan huchiin na va thei hia. Bang chi. Kikhiak na di om khol kei chi. Bang a mial chu kibang sim hileh leh. I omna a kituam zai chu kibang vek chu hi tuan lou. Ka pute bang nai, chih dan deuh khong mel thei deuh, na va nei hia leh, na va om sang na. Ka nu bang nai maw, ka pa bang, ka nau di bang nai, chih dan deuh khong. Ei pa khong thei mawk leh kilawm, chih dan deuh na va mu thou hia. Kibatpih zaw chia, kibang chi leh, kibang lua chu hilou maw, hileh chia kibatpih zaw singtang mel a batna khat hi chu om. Huai zaw, kon tung kik nung in leh mi pai mang hoh te khong in a chiam i sak ua. I bang a, i pu pa te gam hohna ve maw khong chi khol toh. Huai zaw hampha lua na hi. I pu pa te, ei lawi Mongoloid, Mongolia lam te suan hon chi huai chiang in a maw. Huai tan a na va kuan khak hi thupi ka sa, phathuai kon sa hi a, tuailai tamtak numei hi'n pasal hileh etton tham ahi chih hi kon gen ut ahi. Ahihleh, football pek kimawl mi na hihna maw. Kisum ngai, kidek ngai tampi om maithei. Huaite a hih di leh hih lou di chih bang, hichibangte nek leh hoih, hichibangte nek lou di chih dante a, hiai kal non gen zek thei diam leh? Hichia, balance diet chih di hiam maw, diet kha poimoh pen mah kimawl mi a ding a chih thil, nek hun, nek hun lou, huai zoh huaite nek lou di hoih lou ziak bang a, gentehna ding a hiai a, khamtheih guihtheih khong maw. Kimawl mi a ding a huaite khong na effect pen mah. Huai khamtheih guihtheih hih mah, hihte a ding a kimawlna kha chiang bang a gim thei, gim pahpah maw. Stamina nei lou. Stamina om zou lou, tha pang zou lou. In hiai zoh hiai a, ei a deihsa a hoih di hiai a, bawngnawi chi a, huai kei leh aktui chih khong maw. Huaite khong, bread chih khong regular tak a, hichi'n diet hoihtakin zui zou bang ki hileh maw. Ei mi lamte hileh diet kizui zou khol kei a, ngai leh kingaihsak khol lou. Huai diet khong hichi'n hoihtakin kizui zou leh kha, ei, i taksa a dia leh phatuam pen mah di, kimawl mi toh te chauh lou leh maw chia. Ahihleh maw, khotualte bang kha tangpi a football pek khong a kha hat diak uh chi mai ni. Huai pen kha a nek ziak uh hi'n na thei a leh tua nek tak i gen lailai na maw. Huai amau hileh bang a kidiscipline pen mah maw, amau khotualte hileh. Kidiscipline pen nek di leh nek lou hun, thil nek di hun, nek lou di hun, hong leh hoihtak a timing set chiat a pai ahi ua maw amau. Huai ziak khong mah leh hat tuam maw leh kilou, kimawl chiang a. Nek leh tak thu i gen lailai na behlap nop ka nei a huai tuh. Ei lawi hi bang hiam minthanna hiam, laisiam hi aw, kimawl hi aw, lasak hita hi aw, tungging hita hi aw, thil khat minthanna khat i neih chiang a nek leh tak kisum zou lou. Ahihkeileh, tep leh muam a kisum zou lou chi'n om a. Huaite hi chin hetlou ding, i nam aiawh a gamtang hi chih thei a, kisum thei tak a i pan a, minthanna thupi tak, maban a minthan zawk semna i delh ding ahi chih hi hanthawnna dan kon gen lang ut a maw. Tuni'n a nang leh huchibang kisum na hi chih ka thei a, kipahhuai ka sa, maban a leng hong kisum zel inla chi mai ni, nek leh dawn, tep leh muam a hita leh maw. Mite theihphak i gam ah kia hilou na khovel pumpi a theihphak na hong hih tou di kon deihsak e chih kha kon gen lang ahi. Huchi kawmkawm in a ahihleh maw, tuna bachelor degree physical education a zou hita lechin maban bang na tum a, a nihna ah, tua pan in a, club khong in a hon chial ta leh na kuan na kimawl lai dia, pai kei na education pen a focus phot ding na. Tua kei university kai ning ta hi leh maw. Na kimawlna nei thei kawm. Chiang a chu. Hiai leh, lehkha simna chauh lei tuan lou hiai. Lehkha sim hun chiang a chu sim kawm tuan di, huai hi chu kimawlna hun bang hiam tournament hiai a, tournament lian khong om chiang a, kuan khiakna di om theih leh. Hong kuan huchidan te chu kuan khiaksak zel uh chu, a kai lui bang leh maw. Huchia ka lawm khat leh nih ka theih leh om chu huaite loi leh chia, tournament hun di khong chiang a chia kuan khiaksak zel uh. Huchi lou a college hun, college kai hun chia chu leh kai thou. Tua hiai, tua ahihleh, B.Tech te khong hoihtak a zou vek a graduation ngal tou a maw. Zil tou theihtheih ua lam a zil di dan a ngat tua. Oh. Master leh zil tou di chi dan maw. Zil theihtheih dan a zil. Ahihleh maban a tup bang na nei, tup. Maban a tup ahihleh, tup. Na tup leh ngim chi deuh ni maw. Kei leh bang khat ka tup pi ve ahihleh, hiai army lam hi ka na lunggulh pen mah maw. Chia bang a, ka ut, ka neu apan a army lam ahihleh ka ut himhim ahi a, army officer hi di khong, uniform khong silh a chia. Duty kuan chih khong ka na lunggulh pen mah ahihleh. Hiai a, kei ka leh a, a chiang a gen in a hiai ka khuk kha, ka kimawlna lam ziakin a, ka kisukkhak nai na ka khuk hoih kei a maw. Huai ziakin a army lam ahihleh, kuamah leng hong deihsak nawn kei lou, ka nu leh ka pa bang in leh army lam khong in leh gim ngai lou di a, injury ka neih khong toh kha. Huai chih ziakin a, hiai B.Tech lam toh physical education lam a kihei thak ka hi a maw. General lam paipih sawm chu ka hi a, leh tua hiaite khong ziak a kha hiai B.Tech lam zil sawm a. Hiai, hoihtak a huaite zoh a, tunung a bang a professor, hiai university a professor, ahihkeileh hiai coach khong, hih khong. Oh. Kipahhuai mahmah e. Ahihleh, Vunglawm Ching in tuni'n a, a lungsim a om tamtakte, a kimawlkhaknate, a gam kuankhiatnate, chihte tengteng a hon hilh a kipahhuai sa a. Tu nung zet tu kha mahmah ni 24 a kha laisinna maban sunzom a kuan khe ding ahihna hi thumna uah thei ni chih hi khatvei kon gen thak, kon ngen thak ahi. Tuni'n a ka YouTube channel a entu tengteng tung kipahthu kon gen a, ana subscribe kha nailou ten subscribe a, like chihte, comment chihte hi, ahihkeileh share ni na khak son chihte na bawlsak ding kon ngen ahi. Lawmching, tuni'n a hun haltak non pia ka kipak mahmah hi. Maban a lohchinna sang zaw toh na hong lohchin di kon deihsak a, Pathian muang ka om in a, na takin hong lawng le chin chih kon deihsak ahi. Kipak e.